Wel, sgwylwch pwy sy yma gyda fi nawr. Boes yn Niwl. Na i cyflwyno nhw'n gyflym i chi, jyst rhag ofn bo chi ddim yn nabod nhw. Dyma Pete, Sean, Alun a Griff. Haia, boes, sy'n i chi? Chi'n iawn? Iawn, diolch. Dydych chi'n nerfus yma, dwi. Nawr e, rwy'n i ddechrau trwy sôn am Lisa Gwilym Ac 2 wedi chenwi chi fel supergrŵp newydd Cymru. Waw! Beth chi'n meddwl o hwnna? O, dim byd, rili. Mae jyst yn bach o enw, ond mae'n siŵr bod ni wedi bod yn chwarae efo bandiau gwahanol o bethau. Ie, achos chi gyd wedi bod mewn bandiau gwahanol, dy fe? O, da ni dal yn hefyd, ond jyst, na, dwi'n gwybod pam nath i ddweud yna, rili. Mae'n siŵr bod e'n beth eitha neis i glywed o weithiau, dy fe? Dwi'n rili meddwl amdano. Wel, siwr, wnaeth chi ddod â'ch gilydd e? O'ch chi'n ffindio'n barod, neu? Ie, oedd pawb rwy'n nabod yn gilydd, ond just Pete, nath o da ni gyd at i'n gilydd. O, da iawn, Pete. A dyn, ie, just drwy damwain, mae blwyddyn yn nesbyn i gychwyn yn iawn, lle. Ond na, just drwy fatha rhyw... Hap y damwen, rili, fe? Ie. Nath ni gychwyn fel tri, Sean fi a Pete, so wedyn Griff, nes i ddweud Griff yn fod practis drwy'n noson, a dwi'n cofio pryd oedd hynna chwaith. O, gret. Nawr, chi wedi dewis yr enw y Niwl. Mae'n answn yn eitha diddorol i fi. Os yna unrhyw reswm penodol, neu? Na, nath o just dod i fi rhyw ddwrnod. Mae'n breuddwyd, dwi'n meddwl nath o dod i fi. That's yna'n romantis iawn. Yndi, amdan... Fel don o beth reit... Dwi'n gwybod, gwahanol, fatha... Niwlog, ie. Niwlog, ie. A cerddoriaeth surf chi'n chwarae? Wel, dylanwad surf sy'n eich cerddoriaeth chi, ynddo fe? Ie, nas i, ie. Efe dyna'r bwriad o'r cychwyn? Ie, wedi'i ddau, jyst i gwneud music offerynnol ac jyst i gael rhywbeth gwahanol. Ie. Mae jyst yn neis cael, jyst bod o'n wahanol, beth gwahanol, rili, a bod o'n cyfle i wneud music, jyst rhywbeth sydd ddim llawer wedi cael ei glwyd. Wel, ddim yn ddiweddar, yn hwys am llawer o surfbands o gwmpas. Ie, a mae'n wahanol yn y scene rock Gymraeg i gael band sydd yn gigio heb rhywun sy'n canu, ynddo fe? Yndi, ac mae'n handi, achos does dim yn lot hawsach i ni chwarae heb neb yn canu. O'n i'n siarad rhywun gynnau, nhw'n gweud bod nhw wedi bod yn gwrando ar eich cerddoriaeth chi a pan nhw'n cael llyged, oedd e fel sy'n nhw mewn ffilm Quentin Tarantino. Ie, mae'n siŵr, dyna di'r gysylltiad dwytha mwyaf amlwg sydd wedi bod i music surf. Nath hwnna creu lot o ymwybyddiaeth o music fel ar Candig Dale. Ond mae bobl hyn yn dweud ni bod ni'n swnio fel y Shadows, ond maen nhw'n cofio hynna, ond i lot o bobl dyn nhw'n cofio mor bell yn ôl o hynna. O, greit. A chi wedi cael y crysau ti arbennig mae wedi wneud? Do, gyn Llyr Pius. Maen nhw'n gret. Fi'n dwlu ar hwn, fi'n gobeithio gael gadw fe. Ond os ych chi eisiau ennill, mae'n un i gael ar y wefan, felly serchwch draw i 15.co.uk. Ond chi'n mynd i fod yn chwarae rhywbeth nes mlaen i ni. Beth yw rhif y gan? Ych dim enwed chi, dim ond rhifau, dim ond rhifau, ie, 8. Da ni wedi gwneud 14, da ni'n gwneud 8. Gret, fi'n edrych mlaen at lywed. Diolch yn fawr iawn am y sgwrs. Diolch yn fawr iawn. Y Niwl.